Тыа сиригэр дьон-сэргэ ынах сылгы иитиитинэн эрэ буолбакка, эбии продукцияларга атын дьиэ кыылын эмиэ тутар. Маныаха олохтоох тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ табыгастаах усулуобуйаны тэрийэллэр. Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтигэр сылын ахсын тыа хаһаайыстыбатын специалистарын салалтатынан хаһаайыстыба тэриниэн баҕалаахтарга киин сиртэн дьиэ кыылларын аҕалан атыылааһын көхтөөхтүк барар. Бүгүн куурусса атыытыгар дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһунна. Бу птицефабрикаттан, куораттан ипп киһи аҕалтыыр. Сыл аайы маннык Бэрдьигэстээххэ аҕалан атыылыыр, нэһилиэктэри да кэрийэр. Аны бу Бэрдьигэстээххэ 275 заявка түһэрбиппинэн бу бүгүн 300-тэн таха куурусса аҕалла. Аны бу дьоннор кэлэннэр атылаһа тураллар. Хибинньэ улахан буота хибинньэ уонча хүббэ курдугу иһинэн барар, онтон куурусса хайыҥы бириэмэ күүскэ барар. 500 куурусса иһин точно барар. Кэлиҥҥи кэмҥэ ас-үөл сыаната үрдээн, сымыыт, эт, үүт курдук сүрүн аһылыгы Бэйэ хаһаайыстыбатыттан ылыы биллэн турар добуоччу барыстаах. Мин бүгүн 10 куруссаны атыыластым. Сайыны быһа иитиэм уонна үчүгэйдик сымыыттыыр буоллахтарына кыстатыам диэн турабын. Сымыыт сыаната наһаа ыарахан ол иһин. Сиэннэрдээхпит, онно сиэтээрибит. Биһиги эмиэ уон ыллыбыт. Отобуһа иҥэ түөрийтэбит били сымыттатаары диэбит курдук. Уонтан тоҕуһа аҕыһа сымыттыыр күн аайы. Оттон куурусса сайыҥҥы түөрт күн ахсын кэриэтэ сымыыттыыр буоллаҕына, аҥардас сымыытынан бэйэтин сыанатын кырата икки бүк куоһарар. Бу курдук бэйэ бородууксуйатын элбэтэн, битэмииннээх сибиэһэй аһынан хааччыныы бары өттүттэн барыстаах. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.